Möödunud on taaskord üks emotsionaalne ja ülitihe spordinädal. Mängiti käsipalli, mängiti jalgpalli, mängiti tennist, sõideti ringrajal, lasti suuskadel, hüpati suuskadel ja loomulikult tehti kiiremaid liigutusi kergejõustiku sisearenil. Ja kes ei näinud meie eelmist saadet ning imestavad, miks Lauri ennast meie põhjanaabrite vapiloomaks on maskeerinud, siis tegemist on lihtsalt sellega, et Lauri ei oska väga hästi taskukorvpalli mängida ja kaotas oma väljakutse. Tõsid on, et kaotasin, aga vaatame üle tänase poodiumi teemad. Tänase saate peateemaks on Bahreini Grand Prix. Külla tuleb Eesti talialade kuningas Kristjan Ilves. Selgusid Euroopa ja meistrite liiga veerandfinalistid. Valime välja nädala tegija, nädala äparduja ja nädala jalgpalluri. Haruldased, naljakad, veidrad ja kummalised spordialad on tänase väljakutse teemad. Heidame pilgu jooksa nädala parimatele spordisündmustele ja külla tuleb Olibetis koefitsiendi spetsialist, kes jagab hüva nõu. Oslos Holmenkollenis lõpetati laskesuusa hooaeg. Margus, kuidas me võtame kokku hooaja, kuidas me võtame kokku viimase etapi Oslos? No, ma võiks alustada sellest kuulsast Lennart Meri lausest, mis puudutab sita ja sõnnikut ja tuleviku väetist ja nii edasi. Aga no tõepoolest, ma ei tea, kas meil on nagu seda tuleviku väetist praegu. Jah, meil on juuniorides või noortes. Maailmameister. Maailmameister. Ja need on meil ennegi olnud. Neid on ka enne olnud ja Tuuligi ju on, eks ole, olnud. Ja Grete Kaim näiteks. Ja Grete Kaim, jah. Et selles mõttes noh, lootust ei saa nüüd mahamata, aga selle hooaja puhul ei ole ka, no jah, ütleme pigem turismi hooaeg, jah. Ei ole ka nagu millelegi suurest. Mõni sähvatus oli, Kalev korra sähvatas, Tuuli tegi natukene, noh, enda mõistis see sähvatanud, tegi nii-öelda oma miinimumi. Ja need olid meie parimad tulemused, aga Holmenkollenis tõesti, noh, Talihärma 34. Koht ja see on nagu parim, mis me suudame. No, tema puhul oli isegi väga hästi. Ja tema puhul arvesse võttis kõike neid haigusi. Ja sussu saate selle ju maailmaga üht enam vähem, nii et... Ja, no ütleme jah, et siit... See on nagu see, millele me nüüd siis võime panustada, et sus on külm ja tema sõidutulemused on näidanud, et on loota. Järgmest võib loota, on ju. Aga mis oli ikkagi Oslo nädalavahetus tipsündmus oli Erik Lesser? Erik Lesser ja siiralt hea meel tema üle tõesti. See noh, täiesti fantastiline, et noh, inimene läheb nüüd nagu pensionil ära ja võtab sellise kulla veel endaga kaasa. Ja teine üllatus, mis oli ka no, väga, väga suur üllatus, oli Paulina Fialkova. Tagasi tuleks sisuliselt varjusurmast, eks ole, mitu hooaega oli ta täitsa kadunud ja nüüd äkki kolmas koht. Hästi. Ja naiste üldarvestuses võitis siis Marte Olsburg-Oiseland ja meeste arvestuses siis maailma karika võitis Quentin Fillon-Moyer. Ehk siis üllatusi ei olnud ega tulnud. Ja noh, ka tegelikult olge maus, et nagu Oiselandilt oleks veel võinud ööber noorem siis Elvira ära võtta selle tiitli, aga see oleks tähendanud seda, et Roiseland oleks pidanud olema tribüünil koos kuningaga ja... Ja, no rootslased üldse kogu tiimina, ma ütleks, natukene failisid selles mõttes käsid laagris ja olümpial eriti ja tegelikult ikkagi ei teinud nagu oma ära. Aga sakslased ikkagi... Peal olümpiat, no hooaja lõpp oli võimas ja ka naistel, nii et see oli iga suur üllatus. Ja. Nii et sellised mõtted meil laskesuusa hooaja lõpust. Loodame, et järgmine hooaeg tuleb eestlastel parem, vägevam ja tihedam. Jätkame meeldivate uudistega Serbiast Belgradist, kus sisekergejõustiku maailmameistrivõistlustel olid võistlustules ka 5 eestlast ja nendest parima tulemuse loomulikult tegi Karl-Erik Nazarov. Tõepoolest meeste 60 meetri finaali jõudis ta välja, mis on juba väga võimas tulemus ja ta ei olnud seal peksupoiss, vaid tuli neljandaks ja nagu ka meidest läbi käis lihtrahva või tavamaailma meister siis nii-öelda, et need esimesed kolm olid nii kõvad vennad, et nende vastu noh, elu ilmaski keegi ei saa, aga siis nii-öelda tavainimeste maailma meister, et väga kõva sõna ja kui sa mõtled, et mis see siis on, see on sprint. See on MM, see on see, mida jooksis Usain Bolt. Ja no ei, no super tulemus. Ei, nagu me võtame seda, et eelmine aasta, eks ole, Euroopa meistrivõistluste 7. Ja nüüd ta veel parandas Eesti rekordit ligi 10. sajandikul. Sellega oleks EM-il teine olnud. Jah. Noh, itaalasest muidugi jagu saada on praegu, noh, Euroopas, nagu maailmas. Näha, siis maailmas ei ole kedagi, eks ole. Et selleks tuleb juba maailma meistriks joosta ennast. Aga super, jah, ei, noh... Jooks vägev, noh, ja mees... Ja kui... Treenib taanlastega, ei ole jälle Eestis,
nägu ka meie tänane saatekülaline Ilves, kes treenib välismaal. Et seda peab kindlasti Kristjani käest uurima, et mis võlu seal välismaal on, et mida, mis lõvikonservid seal on, et kas see konsistents on parem või kuidas saab eestlane maailma neljandaks sprindis, see on müstika. Seitsme võistleja Hans Christian Hausenberg tuli aga neljandaks omal alal. Kaarel Tilga jäi küll üheksandaks, aga... See vist oli natuke katki ka lõpus. Tal oli vist põlve vigastus ja selle tõttu ta... Aga läbi selle vigastuse ikkagi ära teha kõik alad ja nagu väga okei skoor, mis tal siin oli. 5964 punkti koguda, noh, väga tubli tulemus ikkagi. Aga Hausenberg, jah, neljas koht ja 6191 punkti, nii et... Taksutame. Ja peaaegu eestlane Joona Miller-Ruibo tuli ka 400 meetri jooksus maailmameistriks. Õnnitlused Michaelile. Indian Wellsi tenniseturniiril kukkus kaevu Anett Kontaveit ja seetõttu ei pääsenud edasi järgmisse ringi. Pidi pakkima kohvrid ja sõitma koju Eestisse. Käsivalli maailmameistrivõistluste valikturniiril toimus korduskohtumine Eesti ja Austria meeskondade vahel. Eestil oli siin kohustuslik võita vähemalt 3 punktiga või vähemalt 2 punktiga, aga... Kahjuks ei õnnestunud ja tuli alla vandud Austriale ja nii purunesid meie unistused maailmameistrivõistluste finaalile pääsemiseks. Mäng jäi siis 24-27 ja pühime pisarad ja ootame järgmist välikturniiri, et pääseda suurturniirile. Bahreinis toimus nädalavahetusel F1 ja F2 etapid. Ning, F3 ka, aga mis mind isiklikult kõige rohkem huvitab loomulikult on ju F2, sest seal pakub tihedat ja väga võimast konkurentsi kõigile sõitjatele, pilootidele ka Jüri Vips, meie enda kodumaine toodang. Absoluutselt. Nii, aga mis siis toimus? Alustame võibolla F2-est. Et... Alustame F2-est. Tõepoolest Jüri Vips Hightech Grand Prix meeskonnas sõidab siis F12 aastat järjest ja see aasta, ütleme, on Jüril siis selline aasta make it or die, sest et kui ta see aasta nüüd nii-öelda tugevat avaldust ei tee, siis minu silmis tema F1 unistus puruneb ja lootustal sinna pääsed on väga väike, aga ja Bahreini GP-l siis kvalifikatsioonis oli Jüri siis kolmas ja sprinti läks ta sõitma 7. ja ta lõpetas ka sprinti 7. sai oma 2 punkti kirja ja oli oodata siis Bahreini GP põhisõitu, mis toimus siis pühapäeval lõunaajal eestlastel väga mugaval ajal ja Vips startis sinna siis 3. kohalt ja stardist ta tegi ideaalse stardi, ta tegi no, super stardi niimoodi, et 3. kohalt hüppas 2 auto vahelt läbi ja esimese kurvi pidurdas natuke hiljem kui tagumised mehed ja võttis ohjad ja sõitis liidrina põhimõtteliselt kuni boksi peatuseni, kus siis boksi peatuses läks 3 sekundi asemel 30 sekundit ja Vips kukkus täitsa taha, ta oli siuke esikümne piirimail seal, aga lõpuks kõva sõiduga võitles ennast tagasi 3. ja see oli väga, väga kõva avaldus F1 Red Bulli ja Alfa Tauri bossidel eesotsas Marko Helmutiga, et mees on tugeva vaimuga ja sõidab kõne pead. Ja kõigepealt ma tahan öelda, see on loomulikult sabotaas, mis seal boksipeatuses toimus. See oli ebareaalne. Jah, see, ma ei ole ammu midagi sellist näinud. Ütleme, Jüri eelmine aasta natukene oli veel võibolla uljas ja toores, aga see aastat on juba küpsem kogenum ja seda oli ka tegelikult näha sellest peale boksipeatuse incidenti, et ta ei kaotanud peata, ei läinud nii-öelda esimeses kurvis kohe tagasi tegema, vaid ta võttis rahulikult ja lõpuks vedas ennast 3. välja. Kui ei oleks tulnud lõpus välja ka turvaauto, et võibolla oleks tulnud teine, võibolla esimene, sest ta sõitis ka kõige kiire maja ja oli kõige kiirem mees. Vormel 1 avaetapil ei saanud kaasa teha Sebastian Vettel, kes haigestus COVIDisse ning tema asemel läks rajale Nico Hülkenberg, et kuidas üldse selline asi saab juhtuda, et ongi kohe varus keegi, kes läheb? No Hülkenberg tegelikult toodi kohale, et loomulikult tegelikult on olemas ka varusõitjad, aga Hülkenberg on eelmisele hooajal ka ja üleelmine hooaeg ka asendanud COVIDiga välja langenud sõitjaid ja võibolla ütleme Sebastian Vetteli puudumine ei olnudki kõige suurem mure sellel Bahreini GP-l, sest et olge maasud, Aston Martin ikkagi jõlkus kusagil seal taga lõpus, aga alustame selle jutuga algusest. Kvalifikatsiooni võitis Ferrari, Charles Leclerc, teine oli Max Verstappen, 3. Carlos Sainz, 4. Perez ja Lewis Hamilton oli alles 5. Bottas, üllatavalt 6. Magnussen üllatavalt 7. Alonso 8. Russell 9. Gasly 10. Ja Ferrarid on tagasi. Ferrarid on tagasi tõepoolest, aga minu küsimus on see, et
mis moodi, mis juhtus Gasly autoga seal Alfa Tauriga? See on hea küsimus, millele ei ole esmaspäeva hommikuks selget vastust. F1 kommentaatorid arvasid, et võis olla tegemist elektroonilise rikkega, kuna nöelda armatuur ja rool oli kustus, et just kui mootorrikkele see ei viitanud, seal vabalt võis olla mingi akku, mingi juhtmestik, mingi asi läks põlema. Aga no, mis siis nagu Red Bullidega juhtus? 55 ringi ja siis... Red Bullidega väidetavalt kütuse pump või siis kütuse nii-öelda torud voolikud andsid alla ja mootor ei saanud piisavalt palju kütust peale ja tõesti niimoodi, et Max Verstappen katkestas teiselt kohalt, ta ründas ju tegelikult väga tugevalt Leclerc'i, tahtis esimest kohta saada ja üks hetk kukkus rivis alla poole ja järgmine hetk oli ka Sergio Perez nina teispidi platsi peal ja mõlemad katkestasid, et täielik fiasko Red Bullile. Kelle käsi siis nüüd väänama hakatakse? Mehaanikud või insenerid või kes... Kelle, ma arvan, kelle... saavad esmajoonas saavad nagu kõik sisse, et ma arvan, seal väänatakse kõigi käed ära, aga kuna tegelikult ei ole probleem nüüdelda selline nagu McLarenil, et lihtsalt aerokomplekt ei tööta ja sa ei liiguga edasi, et vaid seal on noh, põhimõtteliselt pitsita kruvi siilt ja pitsita kruvi sealt, siis järgmiseks etapiks on nad kindlasti valmis, aga mure on ikkagi McLaren, sest et eelmine aasta väga tugevaid sõite ju etappe võitnud McLaren, kaksik võidu said ju Itaalias ja see aasta ikkagi täiesti tagalõpus isegi Williamsite käest peksa, et päris nukker seis, aga Haas ja Kevin Magnussen võtke välja poisid eelmise aasta peksukottide masinaga viies. Nii et... No jah, sa siin rääkisid, ennustasid ka Magnussonile nagu häid tulemusi, et noh, tõepoolest, jah. On ju näha, et ta on oma nii-öelda tiimi parim. Absoluutselt ja väike Schumacher saab nüüd see aasta näidata, kas ta on üldse sõidumees või mitte. Aga põhisõidus siis Leclerc võitis, Sainz teine, Hamilton kolmas, Russell neljas ja nii edasi, nii edasi. Me rääkisime sellest, ütleme terve vormeli maailm on rääkinud sellest, et Mercedesid on nõrgad, aeglased ja ei ole kohe hooaja alguses konkurentsivõimelised. Aga lõpuks ikkagi poodiumil. Et see, kui sul ikkagi on taset, siis sa igast asjaga pead välja põhimõtteliselt poodiumile. Ja mina olen nii aru saanud, et ennustatakse, et siiski Mercedes ka nagu hooaja lõikes ilmselt läheb paremaks. Neljas viies etapp juba võidavad. Et see, no, see on ajutine nähtus. Neil on nii palju raha, nii palju teadmisi ja nii palju oskusi. Et mina kui vanakooli formeli fänn olen siiski ikkagi väga õnnelik, et Ferrari on tagasi. Väga õnnelik. Väga õnnelik. Seega konkurents tihedam. Kui meil eelmine nädal käis külas laskesuusatamise kuninganna Tuuli Tomingas, siis täna meil on külas kahevõistluse kuningas Kristjan Ilves. Tervist, Kristjan! Tervist! Möödas on edukas hooaeg, sinu elu parim hooaeg. Ma julgen väita kahevõistluse rahvusvahelisel areenil. Kuidas selle hooaja kokku võtad? Ja kui ma täna siin istun, siis loomulikult natuke tundub endale uskumatuna, et see hooaeg nii stabiilsena möödus. Ta oligi, et noh, MK-sarjas alustasin suhteliselt tugevalt selle kohe neljanda kohaga esimene nädalavahetus, siis tekis seal selliseid natukene nii-naa võistlusi. Siis jaanuari keskel sõitsin ennast poodiumile ja tegelikult enne olümpiat oli vorm väga-väga hea ja tundsin, et siit üks midagi ilusat tulla, siis olin kuskil seal hotellitoas mõned päevad nädala, et selles mõttes see ei olnud kindlasti plaanis, aga jah, ja ka hooaja lõpp tegelikult. Ei suutnud enam midagi väga-väga tugevat teha, aga sõike kindlad esikümne esitused, et kokkuvõttes, nagu ma ütlesin, korralik stabiilne esitus, mida ma hooaja eel tegelikult ei lootnud. Eestlastest, talialadest sinust paremini hooaja kokkuvõttes MK-sarjas on suutnud ainult sinu kolleeg Levandi ja Smigun, et kolmas tulemus, mis on järgmise aasta plaanid sihid? Suur siht on kindlasti plaanits MM, kus ma näen, et tegelikult nii hüppemät kui suusarajad sobivad väga hästi, võrreldes siis olümpiaradadega Pekingis, kus oli väga külm, väga rasked olud, kõrgus kõik see, et mis tegelikult minusuguse sportlasele väga palju eeldusi loonud, et nüüd kõrgete kohtadest mängida. Et aga plaanitsel ma näen, et seal võiks nagu kõik minu poolt rohkem olla ja eks näha siis, et kogu hooaja eelne valmistus, siis paneme rõhu sinna, et seal kõik õnnestuks. Ilus koht ka, ma arvan, seal on lust võistelda. Täpselt nii. Tahaks ka küsida, et Voldemar Panso on kunagi öelnud näitlejate kohta, et
näitlejaks saamiseks 20% on vaja annet ja tegelikult 80% on töö. Et kuidas sportlasele, kuidas sina tunned, et kui palju see geneetika nagu rolli mängib? Me siin enne eetrit rääkisime natuke Jarl Magnus Riiberist, kes on tõesti väga andekas ja geneetiliselt ka muidugi noh, selline lihtsalt super kompott. Võimekas kompott. Ja. Ja eks ta ole selles mõttes nagu ei ainult talendiga sa ei jõua kuskile ainult nii-öelda töökusega ei jõua, et need kaks asja peavad väga tugevalt kooskõlas olema. Et loomulikult Jarli puhul, noh, nagu ma ütlesin, ta on natuke meie ala mutant, et siuksed näitajad kokku panna kahel täiesti vastandikul alal, et see on ulme, et aga loomulikult, et ma arvan, et kõik mehed, kes seal ikkagi ees on, need ei ole absoluutselt ainult töökusega seal. Seal on väga kõva talent, aga samas nende tööeetika kõik see on ka nii paigas, et ma arvan, et need asjad peavad ikka Küpris käsi käes käima. Tuleme korraks, põgusalt puudutasime olümpiateemat. Läksid kohale, kõik terve Eesti oli, olge ma osalt, lootsid. Isegi mina ennustasin, et sina teed kõige kõvema tulemus eestlastest, ka nagu mitte ainult nagu meestest, vaid ka nagu kellist ja kõigist üle. Ja siis tuli teada, et COVID positiivne ja pandi vabakäigu vangi. Kuidas tingimused olid seal karantiini hotellis? No algul võibolla ongi see, et kui sa lähed sinna nii-öelda esimene päev, siis sul on peas kõik nii must, et kõik näeb nagu üliõudne. Noh, loomulikult see toit algul seal ei kannatanud kriitikat, et põhimõtteliselt esimest paar päeva ma seal ei söönudki vist koha peal midagi, et mis ma ise kaasa midagi võtsin. Ja noh, esimest päevad ma muidugi oli natuke halb olla ka ja võibolla magasidki seda stressi ja väsimust ja pinget välja. Et noh, kaks päeva olid täiesti autega, väga midagi mälet sellest. Ja siis hakkasid, noh, terviseks natuke paremaks ja tuli tahtmine, et või noh, mõtlesid, okei, olümpia võibolla läbi minu jaoks, lähen siis MKH-ja peale, mis veel edasi käib, et teen nii palju trenni kui võimalik ja hoian oma keha korras ja siis eks see niimoodi läkski ja tegelikult ma arvan, et seal sees olles ma tegin rohkem trenni, kui ma oleks võibolla väljas teinud. Muidugi siuksed natukene imelik asja on ja mida... No Instagramist nägin, sa jooksid pool maratoni umbes. Põhimõtteliselt 12 ruudu peale. Et... Eks see hakkas natukene juba jää, et ajule ka, et ega päris mina ise ei olnud. Ja mis see kõige hullem oligi, et ma arvan, et see 5-6 päev tekis lihtsalt see räige ahastus. Et ma ei saa aru, ma olen terve, nagu miks mind hoitakse siin luku taga põhimõtteliselt, et see oli kõige raskem, aga jää, et... Oli palju toredid inimesi, kes mind toetas sellel hetkel ja tulin selles mõttes võidukalt välja, et sain vähemalt ühe võistluse teha. Ma tahaks natukene veel ajaloos sonkida, et Eesti kahevõistluse kuldajast oli kahtlemata see 80. lõppi 90. algus, kus Allar Levand ja Ago Markvart olid siis nagu maailma absoluutses tipus kahevõistluses. Nüüd vahepeal tekis nagu mingisugune mõõn, eks ole. Kahevõistlus nagu tegelikult kadus nagu pildilt ära, meid isegi polnud seda kusagil vaadata. Et noh, siis nüüd äkki täna on meil Kristjan Ilves, eks ole, meil on taas nagu põhjust, eks ole, kahevõistlusest rääkida ja rääkida seal juures nagu noh, suurte kiidusõnadega, aga noh, Kristjan Ilves oli ju meil ka mõned ajad tagasi olemas, et kus nüüd äkki siis selline plahvatus tekis, et sa nüüd oled maailma top 10. Mis on Norras söödetakse sulle sisse? Jah. Sa läksid ju Norra... Või leiba siis öövad nad ainult, ega nad muud aga ei söö seal. Ei, aga on selles mõttes, et kui võtad, ega ma olen 20 aastat selle alaga põhimõtteliselt tegelenud, et on olnud paremaid, halvemaid aegu, aga oligi, et see 2019 hooaeg, kus mul nagu absoluutselt kõik ebaõnnestus. Kõik, noh, eks ma ilmselt olin veits ületreeninud ja kõik see jutud ka ja siis peale seda hooaega mul tekis ikka võimalus sinna minna. Ja esimest kaks aega loomulikult sul on raske eeldada, et uues süsteemis kohe hakkad mingit imetegusid tegema. Et see võttis aega kohane, ta sain aru nende, mida nemad minult ootavad ja nemad seda aru, mida mina neilt ootan. Ja selles mõttes see kokkuvõttes see 3 aasta jooksul hakkas asi toimima. Tegelikult juba nagu eelmine aasta ma nägin, et seal süksid jah, mingite sädemeid viskas, aga stabiilsust ei olnud. Ja et nüüd nagu asjad läksid kõik kokku ja ma eeldan, et ma tegin üsna targasti trenni ja selles mõttes... Ja, see nagu ei olnud minu jaoks mingi üllatus, et ma nüüd arenene sinna jõuan, aga võibolla jääd, see täpselt nagu ma ütlesin, stabiilsus oli natuke enda jaoks ka üllatav. Aga süües kasvab isu, eks ole, mis on see järgmine samm või mida sa kujutad ette järgmine hooaeg, mis on üldse võimalik saavutada? Võit. Jah, selles mõttes MK võit on puudu Eesti kahevõistlusel, et see jäi sükse väga lähedal juba see hooaeg, sükke jala pikkuse võrra, et aga... Aga et ütleme ausalt, ega kui Jarl seal ees on, ega seal ei ole väga palju variante, et seal keegi selle võidu võtab, kui ta kohal on või midagi, tal ei ebaõnnestu. Aga loomulikult, nagu ma olen öelnud, ma teen ikkagi
ma tahaksin vähemalt 4 aastat jätkata järgmiste olümpiamängudeni ja sinna mahuvad veel tiitlivõistlused vahepeale, kus vähemalt kuskilt ühe medali tahaks enda lampsata, et selle nimel ma teen seda. Üks on vähevõtet 3. Aga, aga tuleme korraks selle Norra teema juurde tagasi. Kuidas saab Eestist noor poiss kahevõistleja Norra koondisesse? Kuidas see käib? Et kas nagu... on nagu Erasmuse programm? Ja, et nagu, miks ei ole Eestist rohkem läinud noori andekaid sportlasi kusagil maailma tipp koondiste juurde treenima? Et ma arvan, et see ühest vastust ongi võimata anda, et minul oli see sõike, ma olin suht laki, ma arvan, et ma saan öelda lihtsalt, et olin õigel ajal õiges kohas. Minu jaoks oli täiesti nagu out of nowhere, kui saab nii öelda. Ma läksin põhimõtteliselt, ma olime vist kas kuskil Prantsusmaal lennujaamas ja see spordidirektor tuli ise minu juurde, sest nendel oli varem olnud üks Sveitsi poiss, kellega muidugi samat mahtu ei tehtud nagu minuga praegu, aga lihtsalt, et vaatad umbes, et eeldatavasti ta lõpetab spordi. Et kui huvi on umbes ja nad näevad nagu potentsiaali, et võiks, et loomulikult ma arvan, et nende jaoks ma olin algul sõike projekt, et okei, me lükkame mingi raha sinna on ju neile ja las ma tolknen ringi seal on ju, aga mingi hetk on sest aru, et okei, ma olen reaalne nagu sportlane ikkagi, noh muidugi see eelnevalt ka nad on, noh me tundsime nagu oma vahel ja sportlased, ma ei olnud nagu täiesti mees metsast on ju, aga ikkagi, et ma näen, et nüüd olen ma rohkem seal nagu koondislane niimoodi, kui varasemalt võib-olla olingi enda jaoks mingi projekt, aga et, nagu ma ütlesin, minu jaoks oli natuke sõike vedamine ja nagu näha, et ma olin üksinda juba seal paar aastat käinud ühe määrdemehe ühe treeneriga, et ja me nägime ise ka, et tegelikult see ei ole mõistlik, et ega me paneme sinna teatud summa ja kokkuvõttes me saame palju rohkem tagasi, kui me teeks sama raha eest asja Eestis. Et... Aga norrakad kurjaks ka saavad, kui sa neile võistlusele koti vähe tõmbad, et oled nagu, on kahe võistluse võistlus ja nädala lõpuks on parim norrakas on Kristjan Ilves. Et... Tuli siia on ja meie siin ja. Anname talle heas südamest hea võimaluse treenida. Ja... Nüüd ta tuleb, võtab meil medalid ära. Järgmine oma aeg. See, eks ma arvan, et nagu loomulikult sportlase peas on see, et päeva lõpus olema nende konkurent on ja et ega noh, loomulikult kellel on rohkem hea meel, kellel vähem, et seal on, kes tulevad kallistavad, on nagu noh, tõsiselt näha, et hea meel ja siis on mingid näha, et noh, et noh, soovivad õnne, aga see tuleb rohkem sike mokkaasast on ju, et aga see on pigem emotsioon, et nagu ma olen üldiselt suhtsike lihtne inimene, ma saan nagu inimestega hästi läbi, ma ei ole väga konfliktne ja selles mõttes nagu ma näen küll, et meil on sike mõnus punt, kus kõik elavad kõigile kaasa ja täpselt kuigi nemad on norrakad, aga minu jaoks nad on tiimi kaasas, et kui keegi seal õnnestub, mul on siiras rõõm nende üle ja ma näen, et see on natuke vastust. Seda ma olen telekast näinud, kuidas sul on hea meel, kui norrakatel hästi läheb. Et seda on jõudnud ka eetrisse, et seda on ka Eurosportis välja toodud ja nagu räägitud sellest, et sa oled nagu Norra liige ja sest on nagu väga palju räägitud, aga ma küsin su käest viimase kiire küsimuse, kas vastutuul või taganttuul? Igal juhul vastutuul. Mul ka üks kiire küsimus. Lemmik hüppemägi. Äkki see sama Oslo mägi tegelikult, kus ma pole absoluutselt treeninud, aga meeldib lihtsalt hüpata. Aitäh sulle, Kristjan, et sa võtsid nüüd hooaja lõpus enda puhkus alguses. Selle pool tunnikest tulid meile külla ja meiega rääkisid. Mina ja Margus ja ilmselt terve Eestimaa soovib sulle jõudu jaksu, mõistust ära ületreeni ja ootame järgmine hooaeg siis samakõvasid või paremaid esitusi. Jah, ja me ootame ka neid sädelevaid medaleid. Ja, suur tänu, teeme nii. Aitäh sulle. Aitäh. Jalgpalli kroonijuveel meistrite liiga ja natukene väiksem kroonijuveel Euroopa liiga mängisid ära teised korduskohtumised ja selgunud on satsid, kes pääsesid järgmisse vooru. Räägime kõigepealt Margus möödun nädala mängudest nii meistrite liigas kui natukene ka Euroopa liigas. Mida põnevad toimus, kes said edasi, kes läksid koju? Jah, no võibolla kõige intrigeerivam oli siis Manchester United ja Atletico mäng, mille Manchester oleks pidanud võitma, eks ole, sellepärast, et me teame, et Atletico praegu ei ole sel tasemel, nagu ta oli siin 5 hooaega tagasi. Mm-hmm. Aga kui ka esimesed pool tundi tõesti suudeti nagu pressi panna, siis tegelikult Atletico tegi Atleticot, istusid kaitses ära, ootasid oma võimalus ära, neil oli tegelikult 2 head võimalust, esimene oli suluseisust löödud ära ja teise värava siis nad said nagu ametlikult kirja ja siis nad istusidki oma Leningradi kaitseblokaadis seal ja noh, seda oli tegelikult natukene igav vaadata teisel poole ajal juba. Aga 1-0 siis mäng jäi ja ei Ronaldo ega keegi teine suutnud siin neid punaseid kuradeid päästa. Ja punased kuradid pakkisid kohvrid ja... Pakkisid kohvrid, läksid garderoobi ja Ronaldo istus oma uude Maseratisse või mis iganes uus auto tal oli seal, millega ta kohale ilmus ja sõitis koju tagasi. Aga
Teine põnev mäng, mis nüüd lõppes üllatusega, oli ju Ajax ja Benfica mäng. Ja Ajax ju tegelikult oli parem meeskond. Ja. Ütleme mängupildiliselt. Mängupildiliselt, jah. Aga nagu me teame, siis palju on ümmargune ja värav sahiseb mõlemal pool, nii et... Seekord sahises ainult Ajaxi väravavõrk ja Benfica. Aga mis sa arvad, mis see probleem on, miks Ajax ei suuda nagu väravat lüüa? Et tegelikult... Mulle tundub, et see natukene on selline liigne peenutsemine juba, et... Tadic, tegelikult me teame, et tal on kõva lööke kõik jutud, mine põruta, pane peale, aga ikka otsitakse ja topitakse. Siuke, natuke meenutab siukest võibolla 10 aastat tagasi parsat, kus tahetakse nagu jalutada palliga väravasse, et kõik mehed kohvile saata ja võibolla aetakse liiga peeneks. Et võiks nagu natuke sirgeonelisem olla, et see totaalne jalgpall on kuidagi natukene nagu peidus praegu. Jah, aga neil ei ole ka võibolla sellist enda peale võtjat, et... No tegelikult Tadic ju võiks olla, on ju. Ja Halleri võiks olla ju ja see Antonigi tegelikult on ju seal ees ju väga head mehed, et näevad suksed tursked suured tulid mehed välja, et... No Hallerile võibolla meeldib rohkem oma väravaid lüüa. Seda ka. See tundub kuidagi nagu tipaasid siuke natukene võibolla siuke kõrkvana, et kas ta nüüd päris nagu liider on, see on nagu omaette küsimus. Aga Tadic ju justkui peaks olema see liider, kes ehitab ja teeb. Aga teist... Selleks ta sinna toodi. Ja, aga ja, Juventus, Villareal, 3-0 siis Villarealile, mis on ka nagu väga üllatav tulemus. Me ütleme, Villareal on muidugi hea sats. On ju. Ja. Aga noh, me räägime Juventusest ja kodus ka veel. Kaotada 3-0 ikkagi nagu päris kurb. Vaatamata sellele, et neil on jah seal vigastustega väljas mõned tähtmängijad või noh, niisugused... Aga uued tähtmängijad on tagasi asemele toodud. Nii et... ja ei suutnud seekord. Ei suutnud Vlahovic. Mitte keegi. Ja said tuppa ja koju ära ja viia Real edasi. Ja Chelsea sai Lilli vastu edasi. Mäng lõppes 1-2 ja Chelsea järgmises voorus. Nii et... No vaatame, siin ei olnud üldse üllatus. Siin on mingi küsimus, see oli selge. Aga vaatame üle ka Euroopa liiga. Võibolla kõige põnevam mäng endiselt oli Galatasaray Barcelona, kus siis Barcelona tuli nii-öelda trammi alt välja ja jäi 1-0 taha ja lõpuks võitsid 2-1 ja järgmises voorus. Ja kui vaadata üldse neid edasipaaseid, kes olid Praga, Barcelona, Rangers, Atalanta, West Ham United, Lyon ja Eintracht Frankfurt, siis tegelikult paperi peal tundub ikkagi Barca see meeskond, kes peaks selle turniiri see aasta võitma. Vaata, kui ma eelmises saates ütlesin, et põnev mäng tuleb kindlasti Atalanta ja Leverkuseni vahel, siis... Tuligi. Siis tegelikult ta nii põnev ei olnud. Ikkagi, esimene mäng oli põnev. Esimene mäng tundus, et Leverkusen võib selle trammi alt nagu välja tulla, aga kohe esimesel poolel sai seal kodus selgeks, et Atalanta pani keeras seda kruvi veel kõvemini kinni, nii et sealt tuli selline korralik kott. Aga vaatame üle ka, kes lähevad siis meistrite liigas, Euroopa liigas järgmises voorus vastamisi. Meistrite liigas lähevad oma vastamisi siis Benfica ja Liverpool, Manchester City, Atletico Madrid, Chelsea ja Real Madrid, mega majuspala ja Via Real Müncheni Bayern. Ja Euroopa liigas lähevad oma vastamisi Leipzig, Atalanta, Frankfurti, Eintracht ja Barcelona, Braga ja Rangers, West Ham United ja Lyon. Nii et põnevaid vastasseise ja jalgpallimaasikaid igale maitsele, iga liiga fännile ja risti-rästi on, mida vaadata. No, mis sinu jaoks kõige põnevam? No loomulikult City Atletico. Ma tahaks näha, kuidas City tormrünnak saab hakkama Atletico koopakaitsega. No loomulikult Chelsea, Real Madrid ja ma arvan, et Barcelona Eintracht Euroopa liigast ja Leipzig Atalanta, kuna Leipzig sai ka ju siin tegelikult ühe vooru puhata, kuna Spartak visati üle parda ja nemad said siis otsa automaatselt edasi, et siin põnevaid mänge on kõvasti ja vestem on muidugi päris hea. Ja minu jaoks kõige intrigeerim on võibolla isegi nendest paaridest, ütleme just sellepärast, et Vestama on ju esimest korda Euroopa liigast. Nad ei ole arjunud Euroopat mängima. Nad ei ole arjunud mängima ja tahaks tõesti teada, kaugel nad jõuavad ja mis nad teha suudavad. Ja seal on nagu häid mehi ja seal on ka nagu, ütleme nii, et David Moyes on nagu väga osav oma tiimi panema mängima just tugevate vastaste vastu. Mm-hmm. Et ütleme, sellised nõrgemad seal Premier Leagueist sageli... Ei keskenduta piisavalt. Ei suudeta võita, jah, aga suurte vastu nad on võitnud. Noh, võibolla City on nagu selline, kellele ma ennustaks võibolla kõige helgemat tulevikusel hooajal meistrite liigas, et tõenäoliselt neid on ikka raske võita. Sellised jutud olid siis Euroopa jalgpallist, aga nüüd siirdume kodukamarale ja vaatame, kuidas Premium liigas mängud möödunud nädalal läksid. Tallinna Legion ja FC Kuressaare mängisid 2-2 viiki. Pärnu Vaprus sai oma esimese võidu.
Kalevi üle. Ja no mis oli ütleme siis nende peksupoiste omavaheline siis tänavune kaks kõige näljasemat ja ei palju õnne Pärnule igatahes ja Paide ja Tartu Tammeka Paide linnameeskond siis ja Tartu Tammeka pidasid maha ka verise võitluse kus juurde Tammeka ju nüüd eks ole ühe on ta võitnud ja seal ta läks ka juhtima ja ma ütleks et noh Paide lihtsalt lõpuks nagu nii-öelda tehnikaga võttis selle ära, et nad on ikkagi klass kõrgem ja, kui Tammeka. Ja Tammekal ei ole seda vastupidavust veel. Võib-olla see hooaja jooksul kasvab ja võib-olla me näeme veel. Võis kukkub üldse ära, aga no, loodame, et tekib nagu ikkagi ei, muidugi, see konkurents. Oleks tugevamad kesktased ka Eestis. On, ja. Ja Trans ja Levadia mäng lükati edasi ja nädala maasikas oli Nõmme Kalju ja Flora, mille siis Flora võitis 2-1 ja väravad löödi põhimõtteliselt 71 ja 72 minut ja tuli noor poiss väljakule ja kõmmutas kaks tükki ja tuli noor ja tugev mees ja silm või pilkund lõi kaks tükki ära ja Flora jätkab siis meil hetkel Eesti liigas täis eduga 4 mängu mängitud 4 võitu 12 punkti teine on Levadia üks mäng vähem peetud 9 punkti kolmas Kalju neljas Paide Narva Kure Tammeka Pärnu Kalev ja Leegion, nii et Eesti liigas ka kruvib pinget ülesse ja läheb põnevaks. Läbinud väga tiheda ja raske sõela, meie nädala tegijaks seekord osutus Karerik Nazarov! Meeste 60 meetri sprintis maailma neljas mees. Palju õnne! Palju õnne! Aga nüüd tõsisemate teemade juurde. Ja nädala läbikukku ja äparduja saamatu tüüp on... See mees, kes ei suutud Jüri Vipsi vormelil vasakut esirehvi ära vahetada ja kulutas selle peale 30 sekundit ja see maksis Jüri Vipsile võidu. Aitäh sulle sellest, et sa sõike käpard oled. Proovi teinekord paremini. Selle nädala jalgpalluriks oleme valinud Declan Rice, kes on siis West Ham Unitedi loomulikult kapten ja keskmängija. Tema oleme valinud peamiselt selle tõttu, et nädalavahetusel või õigemini eelmine nädal toimusid siis Euroopa liiga mängud, kus Declan Rice väga hea mängu tegi, nad sellega võitsid pääsesid edasi. See Sevilla vastu, mis on tegelikult väga hull, sest et Sevilla on ikkagi Euroopa liiga absoluutne champion, eks ole. Ja La Liga teine, eks ole, praegu sats, et ütleme, et West Hami tase on olnud sel hooajal äärmiselt kõrge, nad on väga häid mänge näidanud, aga ma ütleks, et tema ongi see nii-öelda sest liib, kes seal keskväljal seda mängu ehitab, kes neid sööte annab ja kohatiga nagu ise äärelt läbi läheb. Et ta tegelikult nagu, ütleme, täidab sellist Zidane'i rolli. Nagu Zidane on parem kui Zidane. Aga mulle tundub, et tal on teatud omadusi, ja, mis on, ütleme, Zidane'ilt oli nagu palli raske ära võtta. See oli tema omadus, ta hoidis hästi ja nägi väljakud ka. Aga ütleme, et Rice ei ole nüüd see mees, kes nagu ilm tingimata kusagilt kaugelt peale lööb, aga ta läheb ka ise ka hästi ja tegelikult nagu täidab ka seda number 9 aegajalt, nii et üks väga-väga tubli noor mängija, 23-aastane. Multifunktsionaalne ja andekas. Nii et tema tulevik saab kindlasti helge olema. Ja koondises ka juba on ta sellist nagu ütleme sellist peamist keskväljamängija kohta nõudlemas endale. Hendersoniga siis võistleb. Hendersoniga nii-öelda, jah. Aga palju ta teenib? See on alati põnev küsimus. Üllatus, eks ole. Palju ta teenib? Tõepoolest hetke seisuga on tal siis leping kontrakt 2025. aastani ja selle järgi teenib ta 3000 naela nädalas. Ja me toome jällegi võrduseks ja kõrvale Sergio Busquetsi, kes teenib 450 000 nädalas. 3450 000, see on ikka sama positsioon põhimõtteliselt, eks ole, mängivad. See on ikka irmus vahed on... Ja see teeb kokku siis aastas, teeb tal kusagil siis mingi... 156 000. No, see on üks kolmandik põhimõtteliselt sellest, mis Busquets teenib siis nädalas. Ja. Sellised on vahed Euroopas. Aga seega minu punktid on, mina annaks talle 85 punkti. Kuna mina ei ole teda nüüd maailma lõpuni palju mängimas näinud mõned üksikud mängud, siis musaldan sind ja ma panen ka 85 punkti. Ja 85 punktiga läheb tema meie tabelis neljandale kohale.
on väljakutseaeg. Terves kehas, terve vaim, nagu ütleb spordidiviis. Täna olen mina võtnud nõuks panna proovile sinu vaimu. Ja teemaks olen valinud veidrad ja kummalised spordialad. Ja mäng käib umbes nii. Mina ütlen sulle spordiala nime ja sinul on võimalus näidata oma fantaasiavõimeid ja selgitada vaatajale ja mulle, kuidas seda spordiala mängitakse või mis spordiala sa selline üldse on. Ma natukene aitan sind ka siin vihjetega. Hakkame pihta. Esimene spordiala. Mis on sepak dark row? Ta kirjutataksegi S-E-P-A-K, nagu sa kuuled eesti keeles. Sepak. Sepak dark row, kaksis V-ga. Mul on õrna aimu, kui see mingi mudas roomamine kusagil mingite asjade tagaajamine meeskonnamäng. Meeskonnamäng, ma võin sulle öelda vihjeks, et seal on tavaliselt on seda mängitakse kolmekesi, 3-3 vastu, aga võib ka olla 2-2 vastu või 4-4 vastu. Ja see on populaarne, hästi populaarne, see Malaisia rahvusspordiala. Kas see on see jalgadega võrkpall? Täpselt. Ära arvasid, see tõesti, jah. Ja see on väga äga mäng, see on väga atraktiivne mäng, kus juures. Jah, see on väga atraktiivne, see koosneb siis võrkpalli, jalgpalli elementidest ja siis mingi... Akrobaatikast, karateest ja ma ei tea, mis kickboksist, eks ole, seal on nagu kõik mängus. Ja, ja mängitakse nagu pingpongi tegelikult 21-ni, 3 setti ja viimane set mängitakse 11-ni. Nii, aga järgmine. Mis spordiala on juustu rullimine? Juustu rullimine. Ja, mis sa arvad, kuidas see välja näeb? Ma arvan, see on mingi siuke natukene nagu rammumeeste mingisugune pärusmaale läheb, kus nad mingid suuri, ma ei tea, võib-olla ongi juustu kange veeretavad või mingid asju, et siuke lükka, pusi, puhu, tiri, sikuta spordiala, individuaalala. Ei, absoluutselt mitte. Sa oled täiesti omadega võsas. See käib siis niimoodi. Seda peetakse igal aastal Inglismaal Cooper Hillis. On spetsiaalne koht kohe selleks. Võetakse juustukera. Selleks on üks kohtunik, kes viskab juustukera mäest alla. Ehk siis paneta veerema. Ei, inimesed hakkavad järgi jooksma sellel. Inimesed hakkavad järgi jooksma. Ja siis kukuvad ja mingi jõnker, ja võitja saab selle kera endale. Võitja saab juustu endale, täpselt. Ja ma olen seda ka näinud. Ja. Seda muusias on ka Briti väljaannetes nimetatud maailma kõige debiilsemaks spordialaks. Ja see on kõige ohtlikumaid spordialaks. Ta on ka väga ohtlik, jah, sest inimesed kasutavad erinevaid tehnikaid, kuidas mäest alla rullida ennast, siis ega sealt midagi head nagu oodata ei ole. Nii, ja võtame järgmise. Mis on Hakapei? Hakapei, see kõlab jube siuke havailikult. Ja see on mingi kokos pähklitega papagoide puuetest alla loppimine. Väga lähedal. Aga seda mängitakse vees, jah. Tead, sa selles mõttes lähedal, et see küll ei toimu Hawaii'l, aga see toimub lihavate saartel, mis on Chili saared. Chili tähendab Chili. Ja see on siis mäest alla keelgutamine, aga mitte lume peal, vaid ta on muru peal. Ja need kelgud ehitatakse banaanipuu okstest ja see on selline karmide meeste spordiala. Ja see lõpeb ka sageli vigastuste ja luumurdudega. See on ikka päris jõhker, mis moodi sealt alla sõidetakse. Ehk siis ka see mees, jah? Jah, põhimõtteliselt. Ei, kes kaugemale libiseb lõpus, see võidab. Nii et selline ala. Ja mul on üks ala veel. Mis asi on Bodaoshi? No sa võid aimata, kust see ala pärineb. See on Taoshi, see on mingisugune Jaapani. See on Jaapani. Jaapani teema, mis on jaapanlaste telemängud on ju kõik mingid kõige loljakamad üldse maailmas. See nüüd, ütleme, see spordiala mõeldi välja Jaapani kindralite poolt sõjaväelastele harjutamiseks, nagu trenni tegemiseks. Ja seal on niimoodi, et on kaks võistkonda ja mõle kummaski on 75 sportlast vastakuti. Massikaklus. Võiks see olla, nii. On jah. Päris massikaklus ei ole, seal on ikka, seal peab midagi tegema. Ei, no kui see on mingi sõjaväeline, see on ilmselt mingi põgenemine, aala vana hea Call of Duty Domination, pead mingi alasid ära võtma mingi mängu käigus. No, midagi peab ära võtma, jah, aga mitte ala. Lippu. Ja mitte ka lippu. Au, väärikuse. On üks asi, mille peab ära võtma. Ma ei tea, mis asi seda üks võiskond kaitseb seda.
Ja küll ma räägin ära. See on siis, käib siis niimoodi, et sul on selline suur palk, kuuemeetrine või neljameetrine palk. Ja sinna otsa istub siis üks mees, kes kaitseb seda sealt tipust ja teised kuidagi moodustavad sinna ümber siis sellise nagu sõõri ja kõik see 75 meest peavad hoidma seda püsti. Ja vastased siis ründavad vahendeid valimata, peavad saama selle palgi painutada 30 graadise nurga alla. See, siis on võit käes. Aga mis see siis annab neile? See annab seda, et käib mingi rets madin ja kõik peksavad kõik ja need, kes kaitsevad... Ikkagi ongi massi kaklus. No, põhimõtteliselt natukene. Selles mõttes on sul õigus. Ja. Aga see on täitsa jabur vaatamine ka. Et, vaat sellised olid tänased veidrad ja kummalised spordialad. Vähemalt ühe poolteist arvasin ära, nii et kõige hullem ei ole. Aga järgmine kord esitan ma Margusele väljakutse, kus ta peab ennast ka natuke liigutama, mitte ainult ajurakke pingutama. Hulk spordisündmusi on meid sel nädalal taas ees ootamas. Vaatame üle, millised on põnevamad neist. Ja selleks korraks oleme teinud ka meie väikese sammu oma arengus edasi. Meie saates on külaliseks Tanel, kes on Olibeti koefitsientide ekspert. MM-valikmängud on kavas, millised on põnevamad ja ka Eesti koondis mängib ju Küprosega. Ja. Eesti koondis mängib rahvuskoondiste nädalate raames siin kaks mängu Küprose vastu. Et esimene mäng tuleb neljapäeval kodus ja tuleb selles mõttes põnev mäng, et sügisel oli Eesti koondise vastu huvi väga positiivne, aga nüüd on kuudega on palju muutunud. Et küsimärgid on meil siin kaitse osas ja samamoodi kuusk on väljas. Ja kuusk on väljas, Hein ei mängi väravas. Et selleks toodi nüüd tagasi küll Klaavan, vaatame, kuidas tema hakkama saab pärast mitut aastat. Aga tekib küsimus ka rünnakuses, et Sorgal, Eerik Sorga oaeg pole alanud, Rauno Sappinen pole veel Poolas püssi paukuma saanud. Ainus hea uudis on see, et Mattias Käit on Rumeenia liigas hea soos. Aga samas... Ja Küpros... Kostja, on Kostja on väga hea soos. Kostja on alati hea, eriti koondise eest. Aga vastu tuleb Küpros. Kaalul on tegelikult palju, et kahe mängu kaotaja langeb Euroopa seal rahvuste liigas mudasse kõige kehvemasse divisioni. See on siis T-divisioon? Jah, T-divisioon. Üritame seda vältida. Aga hetkel tundub, et maailmas koefitsendi tegelikult hindavad rohkem Küprost. Et Eesti küll kodumängus on favorit, aga hetkel hinnaga siis esmaspäeva lõunal on Eesti hinnaks 2-3-5. Iseenest on see väga atraktiivne ind, sest Eesti ei ole nüüd aastast 96 Küprosele kaotanud ja viimane mäng 2017 võideti 1-0. Ja toona oli meie jalgpallikoondise seis palju kehvem kui ta on tänasel päeval. Et loodame paremat. Aga mis veel põnevalt tulemas on? Võt, suures jalgpallis on siis need suured koondised nüüd võitlustules. Kõige enam jälgime seda. Seda poolt Euroopa MM-valikturniiri tabelist, kus on heitlemas Itaalia ja Portugal. Nemad, sama koha eestus. Jah. Nemad on, mängivad alustavad poolfinaalidega. Itaalia mängib kodus Põhja-Makedooniaga ja Portugal mängib kodus Türgiga. Et Portugal sai küll raskema vastase, aga kui nad siis peaksid võitma oma need mängud, siis lähevad nad omavahel kokku Itaalia ja Portugal, kaks viimast Euroopa meistrit. Üks suurtest siis kukub ära. Ja, kaks viimast Euroopa meistrit. Ja Põhja-Makedoonia muidugi on ka näidanud, sakslasi ju võitsid. Ja EM-il mängisid ka. No Türgi oli EM-il oli ikkagi täitsa tühi koht, et sellega just on nagu, pole midagi rääkida. Aga mis juhtub tõenäoline on see, et kui see suur paar nüüd juhtub, siis kulisside tagant võin avaldada, et favoriidina hindame me kindlasti Portugali selles matchis. Kui see juhtub, sest neil on koduväljaku eelis ja Itaalia ei ole hetkel tegelikult nii hästi seisus. Neil on kaitserin, on jäänud vanaks ja vigane. Ja samamoodi on neil rünnakul probleemid. Kõik ründajad koondise särgi selga panevad, siis putsadeks tulevad puujalatsid põhimõtteliselt. Et sealt ei tule väravaid. Mm-hmm. Ja Portugalil on samas terve koondis on tugev. Igas liinis on väga soliidsed vennad. Ja liidrid on neil kõik olemas.
et see on kindlasti väga huvitav. Baar saab olema üks, ma arvan, selle aasta ägedamaid jalkamänge. Ja kes ei ole üle küllastunud talispordist veel, siis sel nädalavahetusel toimub Prantsusmaal Montpellier's iluisutamise maailmameistrivõistluste etapp ja maailmakarika etapile suusahüpetes tõmmatakse joon alla Planitsas Sloveenias. Lennumäel. Selline tuli kokku siis selle nädalane poodium. Minul on väga hea meel, kui sa meid vaatasid ja kindlasti vaata meid ka järgmine nädal. Kohtumiseni! Kohtumiseni! Kõik on võimalik! Olivet!